Et maintenant, votre poème collectif, interprété par Julien Marclan. Alors, on va lire ce poème collectif qu'on a fait tous ensemble. Alors là, il doit y avoir une cinquantaine de papiers, là, à peu près. Hein. Donc ça vous donne une petite idée de la potentialité. C'est-à-dire qu'en fait, il y a 50 puissance 50 poèmes là-dedans. Hein, je suis nul en maths, mais ça fait à peu près 200 000, je pense. Hein. Voilà. Bon, je vais vous en lire une version. J'ai un souvenir flou du premier poème que j'ai appris. Je me souviens d'un poème de Henri Méchonic par cœur. J'ai entendu le son de l'accordéon. J'ai aperçu les mains tremblantes des poètes lisant leurs poèmes aujourd'hui ici au parquet. J'ai senti que les digressions sont plus belles que la question. J'ai goûté à midi les artichauts barigoules. Je me demande si je peux écrire un poème. Je rêve d'écrire un poème. J'ai oublié d'écrire un poème. J'ai un souvenir flou de mes premières amours, mais je me souviens de ma première maison, là-bas, loin dans l'Asie. J'ai un souvenir flou de la vache qui a traversé la route le soir où tu m'as enterré. Je me souviens que le directeur de l'art brut n'a pas voulu que l'abruti se passe de lui. J'ai entendu le craquement du sphincter de l'opossum à valeur de couleuvre. J'ai aperçu un rien d'aménité dans l'œil crevé de la Joconde. J'ai senti que l'acrobate allait s'accrocher aux jupes de l'écuyère pour les lui trousser. J'ai goûté au pâté de néant en nouant les nattes de Pan. J'ai ouï dire que tu m'avais épousé. J'ai aimé que tu scrutasses à travers la serrure nos ébats. Je n'ai pas aimé que tu ajoutes ton grain de sel dans la confiture de fiel. Je me demande si tu as jamais frémi sous l'aile tiède d'une raie. Je rêve que je suis moi. J'ai oublié qui a écrit Omelette de Shakespeare. J'ai un souvenir flou des premiers pas de mouche. Je me souviens très bien des pataquès confus. J'ai entendu les chuchotis abscons. J'ai aimé les mardis poétiques avec Arlette Abbé. Je n'ai pas aimé les marchands du marché. Je me demande pourquoi. Je rêve. J'ai oublié, j'étais trop jeune. Je me souviens de Paris encore de Paris, mais aussi de Cadiz. J'ai goûté aux gourmandises, les mots des autres. J'ai aimé les 30 ans du Mar de Bourgogne, ou d'ailleurs. Je me souviens du visage des disparus flottants du fleuve. Ils sèment en moi leur vie, les rires et espérances. J'ai aperçu un chapiteau qui ressemblait à un navire, conduisant nos rêves au zénith, par grand vent, modifiant la courbe de nos lèvres. J'ai un souvenir flou du loup, et je me souviens de vous. Et j'ai entendu, puis j'ai aperçu, et j'ai senti l'odeur, alors j'ai goûté du loup. J'ai aimé. Maintenant, alors, si je rêve, je crois que j'ai oublié quelque chose de vous. Je me souviens si fort de toi. J'ai senti tant de caresses. Je rêve toujours de la mer. J'ai un souvenir flou de mon premier téléphone. Je me souviens rarement des détails. J'ai aperçu un jeu de mots. J'ai senti ment. J'ai goûté des poèmes au téléphone. J'ai ouï dire oui et non peut-être. J'ai aimé. Je n'ai pas aimé la prime de l'armée. Je me demande si je suis armé contre les primes. Je rêve d'avoir de la mémoire. J'ai oublié les poèmes. J'ai un souvenir flou de tout. Je me souviens de rien. J'ai entendu Michu, j'ai aperçu au loin, j'ai senti des fleuves poétiques, foi. J'ai goûté la poésie du passereau. J'ai aimé la passerelle des rimes. J'ai un souvenir flou du va-et-vient d'une langue qui vivait du sel, seulement de sel. J'ai senti l'entité de corps obscur de lui bouger, mais je ne sais pas. J'ai goûté lui donner de nom. J'ai oublié l'émir. J'ai retenu que son rire. J'ai un souvenir flou du pamplemousse. Je me souviens du sucre. J'ai ouï dire qu'on pouvait dire non. J'ai aimé l'altitude, je n'ai pas aimé le nord. J'ai oublié mon latin. J'ai un souvenir flou de ma maman jeune. Je me souviens que j'avais voulu rentrer sous terre. J'ai entendu une petite voix derrière moi. J'ai aperçu mon futur. J'ai senti que c'est lui. J'ai goûté du gâteau au cacao. J'ai ouï dire qu'on pouvait dire non. J'ai aimé qu'il me regarde beaucoup. Je n'ai pas aimé ne pas pouvoir tomber dans ses bras. Je me demande ce qui va m'arriver. Je rêve de m'agrandir. J'ai oublié qu'on pouvait...
J'ai un souvenir flou, un peu fou, qui a perdu son L. Je me souviens d'un dessous de table. J'ai entendu, j'ai froid. J'ai aperçu, je ne vois pas. J'ai goûté à 4 heures, j'ai ouï dire que non. J'ai aimé l'idée que j'aimerais. Je n'ai pas aimé ne pas répondre à j'ai senti. J'ai un souvenir flou de ma première mémoire. Je me souviens, j'ai entendu le silence d'un paysage. J'ai aperçu un hérisson sur le toit. J'ai senti le murmure d'une voix. J'ai goûté à l'encre de mon rêve. J'ai ouï dire que tout était dit. J'ai aimé tout. Je n'ai pas aimé le reste. J'ai un souvenir flou de vous. Je me souviens de vous. J'ai entendu l'oiseau. J'ai aperçu ses plumes. J'ai senti son souffle. J'ai écouté sa musique. J'ai ouï dire qu'il reviendrait. J'ai aimé le revoir. Je n'ai pas aimé l'absence. Je me demande pourquoi, je rêve de lui. J'ai oublié mon chat. J'ai senti, j'ai sans bras, j'aisance. J'ai sans avoir, plus jamais. J'ai un souvenir flou qui devient très net. J'ai entendu, j'y suis allé. J'ai aperçu et j'ai souri. J'ai senti comme qui j'ai goûté 3 cerises. J'ai oublié dire, c'est pas vrai. J'ai oublié quoi? J'ai un souvenir flou de moments dingues. Je me souviens de moi fou. J'ai entendu leur rire s'évader. J'ai aperçu l'ombre d'une idée. J'ai senti de sa naissance sous ta peau. J'ai goûté le sel de celle qui m'a laissé ajouter. J'ai ouï dire que ça va mieux en le disant. J'ai aimé ça. Je n'ai pas aimé ne pas aimer. Je me demande si ça durera toujours. Je rêve que ça ne durera pas toujours. J'ai oublié de quoi je voulais parler. J'ai entendu ce qui s'étend longtemps, s'entend longtemps après avoir été entendu. J'ai senti ce que les mots disaient presque sans mots. J'ai un souvenir flou de l'âge d'avant. Je me souviens que ça passe. J'ai entendu parler des éléphants, j'ai aperçu des puces dans le collier du chien, j'ai senti les cheveux se dresser, j'ai goûté à rien du tout, j'ai ouï dire qu'il n'y avait plus de poète. J'ai aimé dire du mal. J'ai aimé, je n'ai pas aimé faire du bien. Je me demande jusqu'où on ne pourra rien dire tout en le disant. J'ai oublié la poésie qu'on a volée. J'ai un souvenir flou de mon premier amour fou. Je me souviens des temps anciens, j'ai entendu les mondes perdus, j'ai aperçu tout ce que je n'ai pas su. J'ai senti les spaghettis, j'ai goûté à tes baisers fruités. J'ai ouï dire que dans la scène, les passants se mirent. J'ai aimé les histoires finies à jamais. Je n'ai pas aimé les fromages entamés. Je me demande où est Armande. Je rêve d'une trêve. J'ai oublié d'où je venais. Je me demande pourquoi pas. J'ai oublié l'heure. J'ai un souvenir flou de vous et de vous à moi, et je n'ai plus la notion du temps. Je me souviens des racines et des ailes. J'ai entendu vos malentendus, autant vous le dire. J'ai aperçu par la fenêtre l'oiseau. J'ai senti l'importance des mots. J'ai goûté à l'essentiel en prenant de l'altitude. J'ai ouï dire que vous n'entendiez guère. J'ai aimé, j'aime et j'aimerais encore. Je n'ai pas aimé, j'ai adoré. Je me demande quelle plus belle offrande que la légèreté de la poésie. Je rêve d'une trêve que m'apporte la poésie. Un vent de liberté pour m'envoler. J'ai entendu la grive, musicienne, ouvrir l'aube, le lièvre détalé, ouvrir l'infini du chant. Je me souviens flou, j'ai un souvenir flou de ta bouche. Je me souviens de tes hanches. J'ai entendu tes pleurs. J'ai aperçu tes seins, j'ai senti ton sexe, j'ai goûté ton téton. J'ai ouï dire que tu m'aimais. J'ai aimé ton silence. Je n'ai pas aimé la foule. Je me demande si on pouvait... Je rêve de tes rires. J'ai oublié nos peurs. J'ai senti une humeur, un sentier, les talons du temps. J'ai un souvenir flou, la scène crue. Je me souviens de vous et de votre absence. J'ai entendu des paroles blêmes, j'ai aperçu ton chapeau mou, j'ai senti ton odeur moite, j'ai goûté ta salive. J'ai ouï dire que tu étais parti, j'ai aimé ta peau. Je n'ai pas aimé Je ne demande rien. Je rêve de rien. J'ai oublié, rien. J'ai un souvenir flou de ma naissance. J'ai aperçu un homme seul. J'ai senti la fatigue de la femme d'en face. J'ai un souvenir flou de ma vision du monde lorsque je me noyais en rêve. Je me souviens du véhicule amphibie dans le port de Tunis. J'ai entendu chanter des myriades d'oiseaux sous les cocotiers, entre océan et lagune. J'ai aperçu un brin de romarin en fleurs sur le rebord de ma fenêtre ce matin. J'ai senti l'odeur des roses, cuisses de nymphes, émues, mais c'était du passé. J'écoutais une fraise
volé à l'étalage du marchand le plus cher de la rue. J'ai ouï dire des trucs dégueulasses sur qui je ne connais pas et les oublier immédiatement. J'ai aimé mon homme préféré jusqu'à la fin de la nuit. Je n'ai pas aimé, moi, dans la glace, mon reflet triste dans le miroir au-dessus du lavabo quand je n'aimais plus. Je me demande comment mourir. Je rêve de vous. J'ai oublié tout le reste. J'ai un souvenir flou de tes pas sur le pavé. Je me souviens de nuits qui n'ont été rien que des nuits. J'ai entendu la source bleue. J'ai aperçu Serge Pay écrasant des tomates. J'ai senti leur jus sous mes jambes nues. J'ai goûté à notre délire délirant. J'ai ouï dire « Deleuze est un fou merveilleux ». J'ai aimé l'odeur des poètes présents. Je n'ai pas aimé que disparaissent nos poètes aimés. Je me demande s'ils continueront de nous écrire depuis là-haut. Je rêve de te relire. J'ai oublié que tu aimais tant la bière. J'ai un souvenir flou, celui de ma naissance. Je me souviens de ce jour-là à Brest. J'ai entendu les cloches, j'ai aperçu une silhouette, j'ai senti le froid. J'ai goûté la confiture de groseille. J'ai ouï dire que c'est la fin de la poésie. J'ai aimé, je ne sais plus. Je n'ai pas aimé, je le sais trop bien. Je me demande si je rêve d'un nuage rouge. J'ai oublié mon nom. J'ai un souvenir flou à mettre au net, donc. Je me souviens de ma maison des mots. J'ai entendu le bruit d'une porte. J'ai aperçu la porte rester ouverte. J'ai senti un doux courant d'air. J'ai goûté la fraîcheur. J'ai ouï dire que ce n'est que du vent. J'ai aimé son souffle. Je n'ai pas aimé la porte qui se referme. Je demande qui l'a fermée. Je rêve qu'elle reste ouverte. J'ai oublié le bruit et l'odeur du vent. J'ai un souvenir flou du premier jour où j'ai dit « je ». Je me souviens d'un oubli impossible. J'ai entendu battre une porte qui ouvre sur l'infini. Vous êtes un bon poète quand même, hein. Pas mal, hein, Serge? Voilà. Alors 1981-82, je traînais dans le sud, je ne sais plus trop, du côté d'Albi, il me semble. J'ai découvert une bande d'hurluberlus qui disait des poèmes de façon vraiment très étrange. Et parmi ceux-là, il y en a un qui m'a véritablement tapé dans l'œil, poétiquement parlant, j'entends. C'était un tout jeune poète, il s'appelait Serge Pay. Voilà. Et puis depuis, on s'est retrouvés plein de fois à Toulouse, à Marseille, à Paris, à Lodève, je ne sais plus où encore. Et à cette époque, il ne faisait pas son travail avec Caramulas, parce que je pense qu'elle doit avoir à peu près l'âge des Barbies poétiques. Mais là, on les trouve tous les deux, donc c'est les deux générations de poètes pour le même prix. Serge Pay et Caramulas. À toi, Serge. Je me souviens que ce jour-là, je disais des poèmes avec un de mes amis, Balbino Giner, qui est mort cette année. Ouais. Et il m'avait dit, Serge, j'avais écrit un poème très porno. Et il était derrière un rideau, je ne sais pas si tu te souviens, et il y avait sa copine qui devait le faire bander, et il n'arrivait pas à bander en public. Et alors je m'excitais, je disais mon poème, et en fait, bon, vers la fin du poème, ils y sont arrivés. Alors la salle était en transe, debout, et c'est dans ce contexte que j'ai rencontré. Je vous assure que c'est vrai. Et puis, pour l'anecdote, parce que nous en sommes aux anecdotes, je n'ai pas voulu l'écrire. J'étais avec Henri Méchonic à Beaubourg pour le parvis poétique, je me souviens. On y avait passé tout l'après-midi et on nous posait des questions.
Alors Henri répondait de manière merveilleuse. Moi, j'essayais d'être à son niveau. C'était mon maître, Henri. Et je me souviens, nous a posé 3 fois la même question, en 3 quarts d'heure. Qu'est-ce que la poésie? Alors, la première fois, on a répondu chacun d'une façon différente. Et puis la seconde fois, j'ai répondu et les gens, ils rentraient au fur et à mesure dans Beaubourg. Hein. Et puis il y a un type qui me dit, monsieur, qu'est-ce que la poésie? Et j'ai tellement été énervé, et je me souviens, Henri a souri, que j'ai éructé dans le micro. J'ai dit, la poésie, c'est un rot. Et alors, ça a été un tollé dans la salle, et Henri m'a dit, quand même, tu as fait fort aujourd'hui. On y va. C'est un poème solidaire pour les poutsériotes. Que la poésie est toujours le milieu d'une preuve. Que si la poésie dialogue avec la poésie, elle cesse d'être poésie. Que la poésie critique est un corps qui accouche d'un témoin critique. Que la poésie s'inaugure dans l'assassinat de tous ses publics. Que la haine de la poésie est la condition de l'écriture du poème. Qu'un poème est un nœud dans les limites. Que la poésie est faite pour diviser les livres. Que changer de langue peut changer le monde. Que les oreilles tuent, comme les bouches et les yeux. Que passer, c'est donner le bord que nous portons à un autre bord qui l'attend pour entourer un abîme que nous n'avons pas voulu. Qu'une arrivée est toujours derrière nous. Que si la poésie est un mouvement qui part de l'infini des choses, elle recommence l'infini de leur nom. Qu'un poème se lit toujours à l'envers et non dans les vers qui le constituent. Que nous tordons les ombres jusqu'à la symétrie parfaite de leur obscurité. Qu'il fait nuit et que les fleurs sont en grève et que la lune cherche à négocier le jour. Que les logiques du poème peuvent examiner la vérité et la fausseté des propositions dans leur rapport en relation avec les faits nécessaires, possibles ou contingents. Que tout poème est un principe de permission de 2 actions contraires. Que l'accomplissement d'un poème interdit oblige à n'importe quel poème que le silence construit des murs de pierre, que le ciel arrive avec un oiseau, que lorsque je réveille un poème en pleine nuit, avec la lumière des néons, je te vois dans mon éblouissement, que la poésie opère les transfusions sanguines qu'elle peut entre les hommes et leurs mots, que les communions sont rouges dans les balançoires du sang, que 3 femmes sont dans un goulag à Moscou, parce qu'elles ont récité une prière féministe à la Vierge. Notre-Dame de Russie, priez pour les poutsériotes, priez pour Maria Aliokina, priez pour Nadezhda Toloko-Nikovaïev, priez pour Katerina Samchevitch. L'origine se tord sur elle-même, dans son cerveau d'origine. Son cercle écrit une lettre que nul ne sait lire. Une sainte prit sa prière dans une lampe. Un chien déterre un os électrique. Sous le nuage cousu à la fumée, une clé de plume ouvre la porte des oiseaux. Dehors, une fourmi pousse une montagne minuscule et l'horloge immense du village démolit midi. Notre-Dame de Russie, priez pour les poutsériotes. Ma chaise s'assoit sur une table avec d'autres chaises. Dans le cimetière, une aiguille à tricoter tourne sur le compas déterré d'une tête. Ma main ne sait plus faire la main. Un oiseau plonge dans une prière et tu es recouverte d'eau bouillante et de lumière. Notre-Dame de Russie, priez pour les poutsériotes. Cela est une simple question sur l'harmonie. Les muscles de l'air portent le grand jeu. Le vent qui pèle le silence risque de tomber au risque de diviser sa chute. Le genou de minuit est poli dans l'horloge. Minuit est lent et la lumière récite un secret. La lune essuie son museau de graisse noire. Notre-Dame de Russie, priez pour les poutsériotes. Soudain, la pluie laisse des métaphores sur le sol. L'univers est une sphère d'objets assignés à résidence. Une pierre, mort, une pomme, d'un signe noir. Nous ne pouvons renvoyer la nuit.
Notre-Dame de Russie, priez pour les poutiriotes. Le ciel est passionnément inutile. Les étoiles ne se comparent à rien. Les bêtes alimentent notre sommeil en dormant. Notre-Dame de Russie, priez pour les poutiriotes. Une éponge regarde un seau d'eau et l'infini interrompt sa photo au milieu de ma prière. Les orgies tirent contre le mur avec les ombres et le lit se plaint des morts qui ont joui dans ses draps, dans le grand panier. Un petit panier est rempli de vide. J'y dépose des pelotes de laine et de verre. Notre-Dame de Russie, priez pour les poutiriotes. Comme d'habitude, je sors pour traire la lune et je donne son lait jaune à boire aux chats. Dans le ciel, la nuit est devenue un autre panier qui ramasse les clés en plumes des anges. Une mouche brûle dans une lampe. Notre-Dame de Russie, priez pour les poutiriotes. Ma voix troue l'oreille minutieuse du soleil et certains livres oubliés par les aveugles. Puis un panier ramasse d'autres paniers tombés du ciel. Notre-Dame de Russie, priez pour les poutiriotes. Il est parti par la vitre, une pierre dans la bouche. Les sabots de chiffon dénulés frappent le sol. Les arbres tournent leurs rotules. Le feu boite et les mouches arrachent le pied qui lui reste. Les poèmes bénissent les autoroutes. Les chiffres séparent les additions. Les étoiles illettrées font des pèlerinages. L'aube est un poulet égorgé dans chaque cerveau. Notre-Dame de Russie, priez pour les poutiriotes. Je suis venu chercher ta robe de morte, mais je n'ai trouvé que des souliers de cailloux. Le vent trafique le silence avec un couteau. Un alphabet jette des lettres aux étoiles. Les anges ont la bouche pleine de terre et mes doigts se regardent entre eux. Notre-Dame de Russie, priez pour les poutiriotes. J'ai trouvé l'ours avec ses 7 petits dans la rivière. Le vent voit le vent. Les arbres mendient des femmes. Aujourd'hui, le carnaval se fait en train. Nous le regardons aboyer le long des communes. Notre-Dame de Russie, priez pour les poutiriotes. À chaque gare, des masques descendent pour nous frapper. Ici, un corbeau saigne avec sa bouteille de vinaigre. Là, un chien de papier déguisé en gendarme avale le silence et déchire des cerfs-volants. Notre-Dame de Russie, priez pour les poutiriotes. Une poule mécanique tourne, debout sur une balle, et attend une limace qui surgit et se gâche à chaque tour. Un chat sur des échasses lèche le rouge à lèvres de la pluie. Notre-Dame de Russie, priez pour les poutiriotes. Des nains géants font danser Blanche-Neige. Par les fenêtres s'évadent des prisonniers en caoutchouc. Des pies crèvent leurs yeux pour qu'il n'y ait pas de témoins. Notre-Dame de Russie, priez pour les poutiriotes. Des jumeaux nus se battent sous les tables. Le temps, sans miroir, se renverse pour regarder son image. L'infini gynécologue surveille des planètes sans sexe qui montent et descendent dans le manège de la nuit. Notre-Dame de Russie, priez pour les poutiriotes. On ne les voit pas, mais les cadavres photographient les vivants et les jouent aux cartes dans leur bibliothèque de ciment. La lumière s'essouffle et le soleil devient bleu comme un malade. Nous n'avons plus peur des monnaies qui ont perdu leurs chiffres. Notre-Dame de Russie, priez pour les poutiriotes. Le paysage se coupe les lèvres en nous entendant parler. La parole commune devient singulière selon la façon qu'on la prononce. Les mots sont les dents du rire sur les fleurs. Je vais dans les tombes prendre un peu de paix aux morts, même si la viande du ciel fait vieillir des bébés dans les armoires. Le rire est un miracle de l'infini. Notre-Dame de Russie, priez pour les poutiriotes. On ne voit passer dans les rues que des singes en plastique, des montreurs de caniches au sexe rasé, des éléphants de cuir, des jongleurs de ciseaux. Notre-Dame de Russie, priez pour les poutiriotes. Les guitares éventrées sont pendues à l'envers par leurs cordes et servent d'horloge aux ours. Au marché, on vend des phalanges et des pieds nus, des mains sans bruit et des boussoles de peluche. Notre-Dame de Russie, priez pour les poutiriotes.
On ne chante plus dans les cafés. Les soldats portent un pont sur le dos et même la rivière, je suis témoin. On a cousu mon costume sur ma peau. Je ne peux plus arracher mon chapeau ni ma chemise. Je suis obligé de mourir pour me déshabiller. Notre-Dame de Russie, priez pour les poutiriotes. Je vais mourir, mais comme la mort est longue, je m'entraîne à ne pas pleurer. Mon carnet d'adresse se ferme à une page déchirée par un singe qui ressemble à un ange. La terre s'est accumulée contre une affiche. La mort est la dernière stratégie de la naissance qui a perdu définitivement ses bébés. Dans le journal, c'est moi, c'est mon nom qui veut changer de nom. C'est moi qu'on conduit au cimetière. J'ai soif, j'ouvre un robinet, je suis une fleur. Une mouche s'envole, c'est le matin. J'ai acheté une valise symétrique à ma vie. Notre-Dame de Russie, priez pour les poutiriotes. Avant de prendre l'avion, je suis allé peser mes livres. J'en ai laissé un hors de la valise, car elle avait dépassé la permission de son poids. Notre-Dame de Russie, priez pour les poutiriotes. Que la poésie reste l'art d'équilibrer les abîmes. Que la poésie n'est jamais un cas général, mais toujours un cas particulier. Que la poésie doit être ce que la mort ne sera jamais. Notre-Dame de Russie, priez pour les poutiriotes, priez pour Maria Aliokina, Nadezhda Toloko, Nikovaev et Katerina Samousevitch. Notre-Dame de Russie, priez pour les poutiriotes. Merci Serge Pey et Clara Melas. Merci Clara Melas et Serge Pey, voilà, pour ce poème très intense. Voilà. Pour ce soir, on arrive au bout. Je voudrais d'abord remercier infiniment les amis qui étaient à la table ronde, bien sûr, qui ont participé à cette rencontre, à cette petite discussion, histoire de mettre un petit peu les choses en perspective justement cette histoire des parvis poétiques, montrant que ça vient de loin, mais que ça va peut-être encore très loin. Voilà, avec plein de voix très différentes, et qui se complètent, je crois, et qui vont dans le même sens aussi. Merci, un grand merci surtout, alors là je le dis, parce que je ne l'ai pas dit tout à l'heure à l'entrée, mais à toute l'équipe du Grand Parquet, parce que je signale que le Grand Parquet, pour ceux qui connaissent, a déménagé. Et donc c'est la première soirée qui a lieu dans le nouveau lieu. Donc j'allais dire on a essuyé les plâtres, mais c'est plutôt eux qui ont essuyé les plâtres. C'était vraiment une gageure. Ce matin c'était pas du tout prêt, je sais pas comment ils ont fait, mais enfin c'est comme si tout était prêt. Hein. Bon, il y a encore 2-3 petits trucs, mais on s'en rend même pas compte. Alors un grand merci à toute l'équipe, de François Grosjean, à Simone, à Yvan, enfin tous ceux qui ont bossé, qui ont fait vraiment que ça fonctionne. C'était pas possible. Et ils l'ont fait. Merci. Voilà. Merci également à Patricia Nichols qui a bien voulu à nouveau présenter ces 3 peintures qui avaient été créées à l'occasion d'un événement qui s'appelait, c'était au moment d'un printemps des poètes, une manifestation qu'on avait intitulée L'homme qui rime. Voilà, alors c'est la poésie souriante, enfin d'une certaine façon aussi. On aime bien tendre un petit peu les thèmes qui nous sont imposés. Voilà, je remercie aussi Pierre Lamassoure. Je signale que tout a été filmé là. Vous retrouverez ça sur le site des Parvis Poétiques, un jour ou l'autre, sur YouTube, je ne sais pas sur quoi, enfin, je ne connais pas grand chose là-dedans, mais enfin, tout est filmé. J'espère que tout le monde est d'accord, hein, que vous ne ferez pas valoir le droit à l'image. Pierre est très inquiet là-dessus. Il faut le dire à tous les artistes qui sont d'accord, parce que sinon après ils vont faire un procès, me demander des sous et tout. Donc vous êtes bien d'accord hein, pour que ça passe sur Internet.
Très bien. Voilà. Et puis merci à Agnès, Baptiste et Pasquale qui ont fait l'accueil. Et puis merci à vous tous d'être là. Merci à vous tous d'être peut-être encore là demain, parce que alors demain, là c'était la mise en bouche aujourd'hui, sacrée mise en bouche, hein, avec quelques piments aussi. Et demain, puisque c'était 30 poètes, on en a écouté 5. Il y en a 25 demain, avec des musiciens, etc., etc. Il va se passer avec un danseur, enfin bon, là ça va être... on va tresser la poésie sous différentes formes, voilà. Toujours avec une petite pause au milieu, voilà. Et puis, bon, je le dirai demain, là, tous les gens qui nous ont donné des sous, hein, vous le savez. Voilà. Ils ont gagné maintenant, c'est sur le programme, de toute façon. Voilà, je vous propose qu'on termine en musique, et avec aussi le verre qui est derrière, il y a le petit bar, etc. Un grand merci, donc, on les retrouvera demain à Maxime Perrin et à Jonathan Moche. Vous êtes d'accord pour nous accompagner pour un dernier verre? Allez, un dernier verre de poème. Merci, à tout de suite et à demain. Ah, une chose que je voudrais vous dire, n'oubliez pas de laisser vos coordonnées pour ceux dont on n'a pas les coordonnées, comme ça vous serez tenus au courant des manifestations qu'on organise toute l'année. Il y a un livre d'or, donc vous pouvez laisser, et les mails très lisibles, parce que les points, les tirets, tout ça on s'y perd, et après on vous perd évidemment. Merci à vous. On m'a posé une question, effectivement, ceux qui n'avaient pas reçu nos mails de modification, Jacques Bonafé et Jean-Pierre Verhaegen se produiront demain en ouverture à 16h. Jacques Bonafé était en pleine répétition, il ne pouvait pas se libérer, il voulait absolument venir, alors on s'est mis d'abord pour qu'il puisse venir demain à 16h. Voilà, excusez-moi de ne pas l'avoir dit tout à l'heure.
Alors dites-moi, On a partagé les mêmes chiottes. cet après-midi poétique, Ah oui, bien, que dire? très bien. On revient demain. Oui. Ouais. Je crois que vous n'êtes pas dit de la région parisienne. Non, non, Oui. on est de Strasbourg. Strasbourg. Ouais. Enfin de Strasbourg, près de Strasbourg. Voilà. Et puis je suis tombé par hasard sur un site qui indiquait cette manifestation-là. Voilà. Et alors on s'est dit, dans notre séjour parisien, on va garder un petit moment pour ça. Et on l'a gardé. Malgré les toilettes défectueuses. On y a amené des amis. Les toilettes défectueuses. Merci. Merci beaucoup. Très sympa.